Takulandirani pa program imene makonda kwambiri, program ya Pamtetete. Mu program iyi cholinga chathu ndikubweretsa nkhani zimene inuyo mukamacheza kunyumba kuja kapena munong'oneza ife pano timang'alula kukweza mawu. Cholinga chake ndichoti inuyo simmakama kunong'oneza kunyumba, ife tikufuna kuti nkhani imene tiicheze timveke pena paliponse, tiyankhule mosanyengerera. Pamtetete ndi Pamtetete. Mu program ya lero tadala kwambiri, takhala ndi mulendo ofunikira kwambiri, Mayi Macheka. Takulandirani. Tathokoza. Komanso ndi osangalala kwambiri amene ndi Bambo Mphundu. Takulandirani malume. Tathokoza kachiwiri tabweraso. Tizofunikira kwambiri. Wiki yatha tinabwera. Ndetabweraso. Program ya bwino kwambiri tu mukuziwa. Ndi program yofunikira. Ndiyofunikira kwambiri. Mungu kumbutsana, mu program iyi timatenga mbali zosiyana. Komano amene tamika kumbali yotsutsa sikuti ndi mmene iyeyo amakhalira kapena moyo wake ndi omwewo. Timatenga mbali ziwiri chifukwa choti mmudzi mwanomo muli anthu ena amene anatchuka ndi makani, ena anangotchuka kuti awawa basi ndiwoti amakhala mbali yotsutsa. Munthu wathu wa lero ndiwovuta kwambiri. Komano ndi nkhani yoti inu mukena kuti muimvesesenso kwambiri. Ubwino Olera mwana Omupeza. Pali ubwino kapena palibe ubwino? Ubwino Olera mwana Omupeza. Nkhani ndi imene yoyo. Ndi nkhani yoti mu society umene tikuchokeramo. It's very sensitive. Kwambiri. Anthu samafuna kuyikamba nkhani mokweza mawu. Anthu amakhala akubisala kuti mwana wa uje. Si mwana wao. Anampeza mwana wao. Nchifukwa chake mwana wao yakupanga hiyo. Kapena yeye mwana huyu zodabwisa kwamba mwana wa mabwiriza ndi bambo wao. Koma ni mwana Omupeza. So lero nkani timasukirane pano. Timasuke timalize. Mayi Macheka. Inuyo munduze maganizo anu. Ineyo maganizo anga. Mwana Omupeza. Mwana kaya ndineyo ndamupeza. Amene ndi mwana wanga chifukwa ndi mwana wa amunanga. Zikanakhala kuti zochitika pa mwana zachitika abambo ndi ine, bwezi mwana yali wanga yemwe. Chimodzimodzi abambo ngati Omupeza wa ine, ndiye kuti ndi mwana wawo. Chifukwa zimene zimachitika abambo ndi ine, zikanakhala kuti zachitika pa mwanayo, bwezi mwana yali watosi. Ndiye ubwino ulipo. Ndi wanga, ndi wawo. Bambo Mphundu. Pali ubwino pamene ubwino Olera mwana Omupeza. Ine ndikungoseka fuacha kuti iwo sana nene mfundo yofunikira kwambiri. Chifukwa chakuti mwana Omupeza bwene ndi chipinjo. Ndi chipinjo. Ndizoona. Mwana Omupeza ndi chipinjo kumulera. Kandi mayi kandi bambo. Chifukwa chakuti mwana Omupeza bwene amakhala kuti iyeyo ndi magazena. Ndi iweyo unene bwanji kuti ndi mwana wako. Chifukwa chani? Ndi mwana wako to amene. Ndi wako. Chifukwa chani? Chifukwa inuyo Mwamupeza nzimayi. Nzimayi ndakukonda. Ndiye nzimayi uja wafotokoza mavuto ake amene ali nawo. Ine tukoma kumene ndikuchokako. Komanso muziwe so kuti kwambiri anthu ambiri ine ndimakonda kunena za percentage. Anthu ambiri mwina 99% amapeza kuti asikanaje samanena kuti ine ndi ndani ndi mwana, amafuna chibwezi chikolere kaye, amazokuza nthawi imene yokuti no wasara pang'ono kuti mwina mwake muyambe kukwatira pamene komatu oloma zamva kwa ena ake ndi amene koma iwo ukwatira uyu wa ujali ndi unekale uja akaya ndi umangoti tendipanga bwanji ndi umwerese pa khomo uyambe kumwe anthu mpepetemo azikunena mwana uja tusi wawo iweyo bambo umakauti uli pa chipinjo chifukwa choti anthu akukunena komanso tu achibale amazaganiza so mwantundu wina ukuona ndi awawa asatinamize kuti ndi chinthu chabwino chifukwa choti iwowa kapena ndi mayi wafika pa khomo paja wapezano umapezati anaja akukuderera mwando chani apange ichi uwauze ichi amakanga tuti iweyo kutani
ukwanena pamene wewe ufuna kuti watani kodi wathandize ndi asati namize ine suti ndifuna ndikunamizeni mwana uja ineyo ndapeza abambo ali ndi mwana ine ndanena kuti abambo aja ndakunda ndi kuti mwana uja so ndamutaniso pamene makuma nayo mwana ayo anali konko mwana nanga sanabwera kale ndelo tinene kuti abambo minus mwana ziyenda ndi bambo akaja akamabwera kumaza muona mwana ayo ini muzimbabwa amali mai yake akubwera kuya ndi akuyimbira naso ndi akuyimbira naso phone so ndi abambo abambo mwana ali mwanje kumeneko chenchani koma nopa ndi upite no kwa bambo wako iwaja ukumbusa zachikale zomwe amapanga ndita alikoni mukuona sopano pamepo ndi pamepa mavuta nkhani iyi ndi nkhani yovuta kwambiri mmakomomo ndi zinthu zoti zinachitikapo ndi nkhani yoti zilipo mpaka pano chimene chimachitika nchoti mkazi wakumana naye minibus wakumana naye mbasi wakumana naye moenda momwemo mkazi saza masuka mkazi pamatenga nthawi kuti amasuka kuti ineyo anandigwirirapo kapena ineyo ndi mwana ndi akazi ochepa komano nkhani yayikulu yagona pano ndiyonena kuti ubwino wake ineyo ndifuna kuti mutambasule ubwino wolera mwana wompeza tiamve kuti tatambasulani timve olera mwana wompeza eti wani mudziwe kuti banja sila nyamata ndi mtsikana tu iya banja limafunika likhale la bambo ndi mayi matured people amene olo akumane ndi vuto kudzidzimuka kukhalapo koma osati kudzidzimuka mpaka na kutheratu iya ndikonzepo mmene bobo mwachula za nyamata ndi atsikana pali tingoyerekeza kuti nyamata yuyu alibe mwana ndi wa zaka 23 akufuna akwatire nsikanayo anapeza mwana ali ndi zaka 18 omwewa pamene pamutinga pakhonze bwanji pamene pa dongosolo lilipo chifukwa nyamatayu akuyenera mvetsetse mzimayi uja funa zibambo muzikumbukira so kuti muli ndache mwali so pano ine mukangonena kuti poti nsikana yali ndi mwana basi ndansiya ubwino ulipo ino mukankonda mkazi uja mwalera mwana uja adzakukumbukira ndi mawa zapezoti makhala wa ulemu posa so wanu yenu chifukwa lemekezani kwambiri kuti abambo yawo asanala abambo anga mayi yawa samene sa biological mother anga koma anandiphunzitsa anandipanga advice chiulemu changa mwene chachikulu muone no sopano awane naokha kuti iyeyo akuti iyeyo kusogolo kwanza kuti abambo wa amayiwa anali abambo anali mukuona sopano pamene vuto ndiliro ndilimene yoyo chifukwa chokuti one mwana wokuti mwampeza mwene amwe pamakhala mavuto atanduza ineyo ndifuna timasuke mavuto atamene mmakumana nawo mavuto amene munthu amakumana nawo ndionena kuti kodi umuze umulangize upeze kuti mwana uja kuona ngati ukumutata ukumupanga nkhaza kodi pamene munthu ufuna kukoze zinthu two olo uli ndi mwana wako wina amayi aja mwina abambo aja mwaberekerana mwana mpeza kuti iye uja kuona ngati kuti koma ineyo uyuyu ndiye kuti mwina ndi wapa mwamba kwambiri kuposa ndani ineyo azikula ndi zitizo ndi zimene zija komanso mu community azinena kuti koma uyuyu amwene abambo awo mukuziwa mwana uyu jatu kuti ndi wawo tu yayi mukuona sopano ndoti chipinjo chikutani chikukulirabe komanso mawa anthu azikuti awa ndiotani kodi ndiopepera bwanji mwanayo osapitisa kwa ojeni mai yake bwanji mwana iliyo mupeza kuti mukupanga zinthu zomwe mai yake jamaine akutani kodi kupanga olo bambo wake achizomwe amaine akutani kodi kupanga mawa umazapeza kuti iweyo mbambo kapena nzimayi ndi amene uli wotani kodi woyipa mukuona sopano ndi awawa asatipusise asatinamize chifukwa chakuti mavuto amakhalapo ndipo sungathawe mwaona pali ubwino wa mtundu wanje akulephera kunena ubwino weniweni womwe pamene mawa lino kapena tingazanena kuti iyayi ubwino ulipo bwanji osanena ubwino ulipo inuyo akazanu mwapeza ali ndi mwana
akuuzani nkhani ndiyota akudziwitseni kaya akuuzani madzulo wa ukwati kana akuuzani poyamba pa kuona so pamene mafuna so ndibweso pamepo ndiponena kuti amaza kuuza no siku lokuti mwina pamepo kumana paja sakuuza mukhala umazamva mwina kwa anthu ena kenako mwina siku lina lake lokuti iwo wagwa kale mchikondi ndi pamene akuza kuti ayi komatu iretu nthawi ina yake ndinakwatiwapo olo nthawi ina yake anandipanga kochonchi olo nthawi ina yake nali ndi mwakuti ndiye napuluza apa iwe kuti upange reverse umazati sha mukuona sopano nkhani ikuoneka yovuta kwambiri. Yes, yovuta tu. Musayike kuti ndiyo vuta. Si yovuta. Ngani yovuta. Ndiye straightforward. Chifukwa. Ndiyo ngofunika kuthandizana kuti kodi ndiye tipange bwanji. Buno wamukonda mayo kapena wamukonda bamboyo. Tipange bwanji. Sono inu tingoyerekeza mkazi wakuna mizani. Kapena sana masuke. Kuti ineyo tu ndi mwana. Mwanayo anandipatsa ndiri kunchalo ndimakhala kwa anti koma zinthu zimene akuuze no tingoyerekeza tsiku la chinkhoso kapena tsiku la chikwati inu mungatani amwene ndi pompo tu uteni ndiye kuti simunakondezeni zeni iye akulepa masiku asiwa mwakhala mukuti I love you, I miss you indika lero wakuza ndi kuzonse zili bwino ndi siku la chinkhoso ukamuuza kuti mwanayu ndi mwakuti iyo ndi pompo kuti akuluakulu mbuzi yotakabweza nikaye otangopera mbuzi yake chinkoso chipiti chifukwa cha nkhani no nakhala inu ndidakali nawo awawa so pano tingwera apa ndapereka example yenda kuti akuuza ni mochedo amabisa apa tiye nino wakuuza ni tsiku loyambirira makumana kapena pa madansi kapena mu shoprite ati ndikakusiye mu lift ulienda kukali komatu ine ndi mwana sono tunthawi imeneyi imakhala kuti mwina mwake simunafike pa chikondi penipeni si wangokumana maona akuti chani first day yawe ndiwe kunena kuti kodi chemwali wandipitirira nawo kapena ndiongoti tizingothandiza abambo awa ndili kwa inu macheka ndichopweka kumuuza mwamuna tsiku loyamba kuti ine ndili mwana ndi mwana ndichopweka ndemo auze no asikana amene amabisa ono sopano fuati kuti inuyo kwa inuyo chitokala chopweka komano ambiri zamanena siku loyamba amafuna kuti uwakonde kaye upange kaye china chake ndipo amene no amapeza kuti kena kono mwina ti masiku tingapo komatu ine ndi mukuona musadandaule pajetu Pamtetete asikana kulikonse kumene kuliliko kuyambira lero akakufusirani ngati muli ndi mwana wauzeni pompo kuti ulendo ukamakula asadzadzidzi akaona kuti apa ngati ineyo kwa nditongopeza kuti okay basi kena ko block nambara basi maona sali serious tu awa zikumveka kwa chikuti ndichipinjo njivuka ngenda mfunza mfunzo loti ndichopweka kuti umuze mamuna kuti siku la lero ineyo ndi mwana ndi chinthu chopweka chifukwa muziwa chana chimweni zibambo uja wakunena kuti afuna kukwatire iwe tsopano mwanayo ndiye ungovomera basi kuti tiyeni go ahead iyayi umadzifotokoza wekha kuti ngakhale mufuna mundikwatire koma ndili ndi mwana mwaona tsopano nzibambo yakamapanga decision ndiye kuti akuziwa kuti amayi plus chani mwana responsibility komanso abambo akuyenera kuganizira kuti kodi if it was on my side if it was my sister it is not if it was it is kodi
ineyo eti iwe zinadusa kale ulibe basi sikuti if it was sutunga maganize kuti if it was unawoloka kale msinje wa Yorodani ulibe mwaona chabwino uli naye eti chabwino uli naye unokamtenge umpitise mwana kwa chemwali okapena kwa ndani fwache like zimasiana eti zimasiana achemwaliwo amunao sakufuna utalelera nawo okaoka zimate komano iwo azinena kuti ndikusunga mwana wa mbale komano iweyo nokuti upese kuti kusunga mwana wa amene kuona mfundo kata ukena anazaduza mfundo ina yake yonena kuti uyuyu ali ndi mwanayo ndi mwanayo amadzafuna kuyimbirana ndi bambo wake amwana kuti akumane pena vake alandire magrosari ati chifukwa chani momwemo mumazayamba kuchitika mapyupyupyu magrosari apapa ndi phone number halo muli pati pa shoprite kuthamanga ukandenga magroceries zimene akugula ine ndi anawo wina wake mwana he has to show responsibility pa mwana wawo magroceries akatengera inu tanganizani abwere ndikupita kukatenga magroceries mambo yake ya mwanaye pa shoprite muzinja muka basi ndio wasiyeno azipita zikatenga magroceries pa mwana wao chifukwa cha oneratu nditu nkhani iyi ndi nkhani yovuta kwambiri ndi nkhani zoti zikuchitika mmakwalalamu mmamidzimu inuyo kumene koko khalani pompo panopo tifuna tingomwera madzi mutu wa lero tisanamwere madzi komano ndiye upezeke kuti no akuimbira nabe mafoni kumayimbira nabe mafoni imwe madzi ndikunatika mwe madzi nayo Pamtetete pano timango ng'alula chilichonse tikupezani pompano khalani pompo msasunde. Ladies and gentlemen, Entertainers Promotions is back. Blantyre Motel Paradise Utsituruka Chitan Sujanina Soada Sa Soja Lucius Vanda and Zambedi Band Hagubanga Zainu Sensmack Nipman Mablacks Osaiwala Jinaboda Fumulani Konzima Simbe Yanjana Nijumbo Anthony Makondensa DJ Rockers Let's go Reggae Warriors 40s Disco and many more Friday 6 November 8 p.m. pool Mpakajua check this out 3,000 kwacha pakomo Tika kumana pa Motel Paradise Ndondomeko zonse za corona zizatsatidwa Entertainers Promotions Always imitated but never ever equaled. Takulandira nsoni program imene Pamtetete ndi program yoti yotentha kwambiri. Mutu wa lero ndi ubwino wolera mwana Omupeza. Pali ubwino ngati kapena palibe ubwino. Pa Facebook tiyankhuleni komanso nthawi ina iliyonse ndikhala ndikutsegula maline apa mumasuke ndi mutu woti wina wake abwino tatengerepo phunziro lero. Mstudio muno oti ndi mayi Macheka komanso Bambo Mphundu masukani komwe muliko mwaita na aneba kuti wina wake madzulo anowa aphunzirepo china yake nkhani ndi imeneyo ndi imeneyo ndima nina kuti inuyo mkamasuke kuti bambo amwanayo akuita nene kuti mukalandire magroceries ndikozo masuka kuti amwene tafusa ni kuti iwowa bambo a nyumba anyamuke akamane ndi bambo
akazawo ena kushoprite akapereke magroceries ndio kama sasa wewe upeze kuti ukuchepekedwa ndio upeze kuti iwo wakupita watu akazawo watu ya ndama ya mwana koma mambeseza ngani mene ndikumvetsetsa ino bambo wa nyumbamo mungaro kuti achoke akapereke magroceries ukunyumba uko si zambuyo si kuli mwana kuli mwana mwana ujazifunika sopo despite kuti akukhala ndi abambo ndi amayi nyumba muja koma support from his or her biological father is very important. Ndiye ine au release the man kwa gula ma groceries kwa apatsira amayiwo after amayiwo ndakazawa abambo ena ine ndafusa kuti inuyo lese amuna anu andi mwana mukuyakhala naye ndi akumayimbira na phone pafupi ndi amenawo akazawo awo wana kwati kwandiye nawo mwana ali bwanji kena kumuziona kuti pa siku pa jamamisi makozi mwina ndi sikisi amatana amafusa za mwana nthawi zina olokapena mwana o basi kenako halo ali bwanji ali bwino pano pa wasala bwino kenako ndema watu kuti kumane tu inu mungamve ina ngasa apereke ndrama yako mwayi watu yote ndina roso kuti tukumaneso akukapereka ndrama yako chipata ndina roso tikumaneso akakumani chifwa awo ndakazawa bambo amwene kiti awawa amene akukapereka ndrama yako chipatala ndamunanga mwaona akukapereka ndrama kuti mwana wawo apite kuti apite kuchipatala chimozi mozanga nakhala kuti anabereka mwanayo ndi ine tikanapita tonse kuchipatala ndiponso ndiaperekezaso kuti tiyeni tikaperekere limodzi ndrama pepani ndiyankhulepo za mavuto mavuto amene amapezeka mabanja ngati amenewo pa news pa mawiresi mmamidzimu apolisi yeniyeni apangapo confirm nkhani zingapo zonena kuti bambo wa nyumba umu agwirira mwana wompeza momo chimakhala chili chani kuyipa ko fuacho kuti iye uje yani ngofuna ndimpezeze chimakhala chili chani dikirani abambo kugwirira mwana wompeza kumakhala kuli kupusa kuthanzeru kusadziwa udindo wawo chifukwa mwanayo ndi wa akazawo ndi wawonso akanakhala kuti mwanayo anaberekera limodzi ndi akazawo bwezi mwanayo ali mwana wawo koma akungwiririra chifukwa choti abambo mwinaso ndamfitiso pamene popo azibambo amene nkhani zini nkhani zoti zikuchitika zikuchitika koma ine yamwe pasaizi kuyipa kwake one of the zinthu zomwe zimakhala kuti zoyipisa tadikirani kaye ini ndamva komanso ngati ali mwana wa mnyamata pali masinarios ena oti kuchita kumva kuti bambo wa nyumba umo anamenyana ndi mwana wompeza mnyamata chimakhala chili chani chimakhala kuti iwowo akumuona ngati kuti ndi munthu wapadera two mwanayo sakuona so kuti uyuso ndi munthu wachani kodi wapadera that's why kunja ukoko umamva kuti mwana amapeza kuti mwana wompeza boyfriend of my mom okapena girlfriend of my chani father my father you see pama kati palibe ulemu unaona pama unless ndikubwera mbali yanu chimene chimachitika ndi chani kuti inuyo mai mwana uyimumuza kuti chani za bambo awo mwana uti wompeza mwana wanu inuyo bambo wawo mukufuna kuti bambo wawo ayambe kunsamala mumuza mawo kuti chani kuti mwanayu mwanayu ndi wanga ndifuna kuti amene andifusira andikwatire azimulemekeza komanso Yesu azapatsa ulemu azimusapota komanso azapatsa ulemu sono mawu ake amakhala otani ndongosolo ake amakhala otani timafunika timuuze mwana wanga ineto ndikukwatiwana ndi abambo yawo ndiye iweyo kufunika abambo uzapatsa ulemu mmene ukanapatsira ulemu abambo ako uzamvera mmene ukanamvera abambo ako inenso zindipatsa ulemu ngati kuti iso ndili ndi abambo ako ndiye mukaona kuti abambo ndi mwana uja kapena amayi ndi mwana uja akakhala kuti avana advice yayenda bwinobwino amapezeka palibe vuto koma chimene chimavuta ndi choti abambo auzidwa kuti ine ndili ndi mwana kenako yo aja
moti achitenge waja ngati cha personal nkuthana nacho okha amagamba so zimene amanena awaja ayeya society izi yankhula cha no marriage ndi ngati government tiyelekeze government of Malawi izi yendetsera za ku Tanzania ayi mugwirizane mbanjamo kuti mwanayu apatse ulemu amayi apatse ulemu abambo ngakhale ana amene akubwerawo amulandire awalandire ngati achemwali yake asisi yake muona zatheka chifukwa chake tunena kuti mwina maganizidwe mwina asinthe panopa chifukwa chakuti mukuona mwene ndizomwe kunena kuti government yeti banja lili ngati government inuyo pa nyumba pano ndiyeno wina wake ine ndakalipacha pomayimba na mafoni paja mwaona pamepa chapa ndipo wawa watu amwina ndipo wawa ndiye wawa kuvomereza kuti yeye atakumamusia be wawo yazipita kwa be wake wakaleyo azikati pamene pachapa ndi pamene unena kuti ndiye kuti mwina tiyelekeze kuti Tanzania ikulowerera muchati Malawi kubwera ndiye ndikuena abe kubwera chifukwa choti kumene koko kuli factory yathu tikubwera chifukwa choti kumene koko ndikutani ndiye waso kuti ndiye tikubwera chifukwa choti iniyo ndi factory yathu kwatuku chifukwa chani pamakhala ubale wa ukazembe wa mtundu wanji unata kalekale umene wao unata kalekale macheka ndili funso taonanso ana kuti owalera bambuti awapi anapeza ndikumagwirizana kwambiri mwana uja ndikuza anthu ndikumachita kudaba kuti mwana wa ndi Omupeza chimakhala chani chimakhala kuti mwana uja anavomereza from the word go chimodzimodzi kandi abambo anavomereza kuti akazangawa ndakonda koma ali ndi mwana kapena ali ndi ana achilandira ndi mtima wonse ndi nthawi zina amapezeka kuti abambo aja amatenga full responsibility ya mwana Omupeza uja kapena amayi amatenga full responsibility ya mwana Omupeza uja tiyelekeze kuti kaya ndi mtsikana ine ndi mayi mwana wa amunanga ndiye kuti chimene ndikanampatsa my biological daughter advice moral support social support I'm providing to this girl amene ndamupeza ndiye mwana uja amakhala ndi acceptance spirit kuti amayiwa amandikonda sama ndibisira ujeni nkaka kuchipinda chani basi mwana uja amangoona kuti ineyo pano pandafika ndisataniso ndisamanyozeso kapena kukanena kunja kuti amayi amene amapanga zimene zozo chifukwa chomwe amayambisaso ndi makolo awo amapeza kuti one amatha kumamulangiza mwana uja mosiyana ndizo mwini wake ukutani kodi ukufuna ine ndione iliyonse apa ndifuna nditsegule malaini ndikufuna kuti inuyo kuli ana amene ovutisa mabanja mwana Omupeza sagwirizana ndi bambo wake kapena ndi mayi ache mumuza kuti chani panopo ine chimene ndingamuuze ndichonena kuti mwana iweyo amene mayi yako anakupeza kapena abambo anakupeza sunachedwe lero ukhoza kuyamba kuwalemekeza ndi kuamvera ndipo iweyo uli ndi udindo woti uonetse kwa bambo aja kapena kwa amayi aja kuti amayiwo ndi amayiso pa moyo wako chifukwa iweyo sukukhala ndi bambo ako okubereka kapena sukukhala ndi mayi ako okubereka koma uli nyumba umumu pereka ulemu ngati mwana ambudu mugwirizana nazo ine ndizotheka komabe tikunena kuti ine paja timayendera mapercentage ndiuziya kuti ndizovuta ndi mmene anthu amaganizira zomwe kunena ndizofunikira kwambiri koma ndizovuta chifukwa nkhani imene ilipo apapo ndiyo kuti bambo uja akubwerabe uja kuzathandiza chani kodi mwana wake ndi chipinjo kuti bambo uja kuti akubwera uja olo mayi uja akubwera kuti ndizaone komabe akubwerabe kwa ndani kodi kwa inuyo anthu awiri taonani zala izizi mayi ndi bambo mwakumana koma uyuyu ali ndi ndiyeno mukumana komanso pali wina wake wakalekale ndi azikumana apapa azikumana wafwa cha uyu mukuona pamene popo ndi chipinjo tu ndiye awawasi kuti aziti uza panopa kumakhala ngati koma ngati kuti mumtimamo ngati kuti zizikhala bwinobwino chimene mkuyenera kuti mudziwe inuyo mungokhala ndi maganizo okuti amayiwa ndi abambowa zinathapo
Kodi zikapanga expire ama zipanga so revive? Kuziwa tu. Zinapanga expire zinathapo abachili pankulera. Panopa ine ndiloleni nditsegule malaini mu masuke ena pa Facebook chonde masukanzo na makomenzana kamabwera tiwerenganzo pompano 094 10224 phone imene iyi ndiyoti iniwe mu masuke munene maganizo anu mutipatsa ndingasangalale kwambiri wina wake atayimba phone ndikutipatsa ma example amene akuchitika mmudzi mwanu ngati mukuchitika zabwino tiuzeni ngati mukuchitika zoyipa wina wake aphunzirepo lero pano. Yes, wina wake aphunzirepo. Ndifuati maana kuti program hii ndi yabwino kwambiri ine maikonda kwa. Nditu ndi yabwino kwambiri. Imaphunzisa. Zinthu ngati izizi zimachitika. Ndipo pali maganizidwe osiyana amene amakhala kunjako. Pamtetete maswera bwanji? Hello. Wa maswera. Maswera bwanji. Taswera ndi bambundana umadzi mukimbira kuti? Ine ndikuimbira pakachere zikomo kwambiri muli live pa Pamtetete tiyanguleni maganizo anu. Ine ndi Cosmos Mionde. Zikomo bwana. Maganizo anga ndikuti talikirani mwana nkosavula kumakulera. Talikirani kanema timfane bwino. Ndalaliya kwambiri. Zikomo bwana. Kubereka mwana nkosavula kumakulera. Zikomo kwambiri. Anthu amutaona amayiwo akuzilinga naleoka. Ngati mzimayi ali ndi ana ake kapena ali ndi mwana wake koma wapeza mamuna akuyenera koyamba kumkonzekeretsa mwana kapena kuwakonzekeretsa ana. Ana inu munthu ndi munthu thupi lili ndi chilengedwe zona. Bambo wanu pano anabwera anandipatsa inu koma udindo nachimwa anakuthawani zona. Koma ine pano ndikuyenera kuti ndikhale ndi mzanga ameneno akuyenera kutenga udindo okuyang'anirani inu ngati bambo wanu okuti titendera limodzi. Ndiye inu mukuyenera kuvomereza kuti ine ngati ndili mayi wanu akubwerayo ndi bambo wanu. Koma choti mudziwe magazi musayiwale pali grupu B grupu chakuti magrupu amene wawa ngani amapangitsanso kuti ana azimbabe fungo loti awawa sabambo wake. Amayi ambiri amawacheza ana kuseri nkumaonesa nchifukwa mutsanga anthu ambiri tikakakakwatira azimayi kuti ali ndi ana amabweretsa zaitiro kuti ankolo anu abwera aweruka kuntchito ankolo angamakakhone ndi ndani wawo kuchipinda mwaona ndimatenda mzimayi muuze kuti awa ndi bambo wako komanso bambo ukamavomera uzizozo kuti iwe ndi mbambo wa ndi vice president si president weniweni. Mbambo weniweni ndi amene anapangana nayo iwewe ndi bungwe longothangatira ungalandire thandizo ungalandire chikondi kapena chilemekezo chenchene ndimangochitikira chisomo ndi chikondi ukapeza mwana kuti wavomereza kwathunthu kunena kuti atikupatsa ulemu ngati bambo ake ndiyeni. Komabe mbalame utaiweta ndi nkhunda sikuti nake imabwerera basi kuchisa. Ndauzeso amayi kunena kuti mukangoyamba kuvomera foni ya abambo anu akale kuti muzikatenga katundu inu amayi ndiye kuti banjalo mukupitiriza muli ndi amuna awiri pachikhalidwe chacho kunena chilungamo ngati thandizo likufuna kubwera kwa mwana azipita kwa ambuye ake akasiya thandizolo lidzabwere kwa mwanayo. Koma osati mzimayi dedelu ndipita pakutiko pambaka mwana andiyimbira nkatenge thandizo eti kanyerere kokondashuka kamambo kende mlomo wako akukapera munthu kamangolutatu musapokezana musatipusise mabanja ambiri mwaluza traki pamene mumutinaniza zikomo kwambiri ndatokoza malume zikomo ndatokoza zikomo
Foni imene kuchokera kwa Kachere maganizo awo. Akugwirizana ndi ineyo amene wawo chifukwa akunena kuti ujeri akuti basi uzipeza kuti uli pa shoprite ukaneka tu china sichomwe munthu ukhale kuti ati iwe ukhale kuti ndiwe vice president ayi koma ukhala Pamtetete maswera bwanje. Maswera bwanje. Hello. Tianguleni, hello. 094102224 mafona akubwera. Pamtetete maswera bwanje. 094102224 Pamtetete maswera bwanje. Hello. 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 Wa wankulu. Zaswera kaino. Taswera dzina ndani mwazo mukimbira kuti? Ndikuimbira kuchitimba. Kuchirimba. Inu yetu muli live Pamtetete tiuzeni maganizo anu. Zimene akunena abambo ndizoona kuti timakhala chiswa chopunthwisa ngati ayinyano awiri simunasambirane kugwirizana. Chifukwa pamene po chimene chimachitika chimakhala chonena kuti wina mwina mtima wake sanakonzekere ndi chinthu wachimva mwazizize. Chimakhala chipinjo kwambiri. Chikasanduka chipinjo zimazakhala zovuta kunena kuti mwanayo akumvere. Chifukwa matofuza ali wakazi kuti zokupanga sizikuthandiza kama kuyankha zosefana zonena kuti ayiwe sibambo wanga ndio umafika pomalingerera kuti ndekuti ndi zimene ndi amayi awo akuzana ndi zimakhala zovuta ngati anthu simunakonzekesera sane poyambirira. Tingoyerekeza akuwuzani koyambirirako. Akakuwuzani koyambirirako ndiye kuti zonse zabwinobwino eti? Ngati anakuwuza koyambirira decision umayamba koyambirirako kuti ani mmene zilili musindikwanisa kapena ndikwanisa. Chifukwa sanangokutulira ngani pamutu iwe utagwera kale kuti mawa kumaza tutumuka umazaoneka ngati zibambo kuthawa udindo pamene kuti ndiwo sanakuwuze. Zamveka. Komano maganizo anu pali ubwino posamala mwana Omupeza. Ubwino umakhala ponena kuti ngati mkazi anakuwuza iweyo mwanayo wamulira kuchokera ali wang'ono. Mwana uja anasikitika ndi mtima wake. Chipira ubwino onena kuti mwanayo amasakutimekeza nyumbako. Khala kuti akukuopa akukuziwa ubwino umene wanchitira kuposa umene mambo ake saka kumuchitira. Ndithu. Iya iziko kwambiri tamva maganizo anu bwana. Ziko ayankula bwino kwa basi. Awawa nde ayankula bwino. Watu ayankula bwino. Komabe akususana ndi awawa. Akususa nabe ndi ati obe ndi awawa pang'ono chabe chifukwa kuti muone menala ngosolera kunena kuti nthawi zina yoti sana kuuze umpuze mwana uja kuti iwe chakuti ichichi ndichoyipa. Aona ngati ineyo nde zimene nasinja mukuona. Pamtetete maswera bwanji? Taswera lero azibambo tu akungoimba. Inezo ndimafuna kuti ndimveko azimayi. Ndi bambo ndani kwa amene? Bambo Rafinga no. Kuti kumene kumalume? Kukasungu. Kukasungu muli live Pamtetete tiuzeni maganizo anu. Maganizo anga. Tona kuti azimaya. Azimaya amadonjeza. Tufore sizona kuti wanyalata. Ndekumapita wakwazi bambosi. Sina kuti kubanja yabe sinataye. Ndikula awamu anthu kutoka alipajuwisi. Mfundo imene ndiyoona ndiye kuti mayi akamakana ndira katundu wa mwana kwinako ndiye kuti mayi amene ali pamita. Banja abe basi likupitirira. Awonde kuti bapata anthu alipajuwisi basi. Mayiyo kana abira kumule wakale ndikuti anthu amene wawo alipajuwisi kuti akuzinga na akugula ndo akuzinga na kaunga na mosoni banja sinatela. Yeah. Mukuona. Kwa anthu ubayo ndakaliko ndito. Tinene kuti katundu before ando amakumbusa zakalizija anani bwana akumbusana tu ande izajezeko amakuzi mwana ali bwanji iya izamveka. Kwambiri ukazungura tokoza malume.
zikoma kwambiri mukuona mamba mfundo Ndizi, ati madzi saiwala kwawa ndizona kuma kumana kumene iya maka ino azimayi mutuzi mzona madzi saiwala kwawa mukanena kuti madzi saiwala kwawa muvomereza iya of course madzi saiwala kwawa komano chikuchitika apapa sikuti tu ndi banja atu iyo akungokatenga tuthandizo anena tubambo iyayi akungokatenga thandizo kumene koko ndikokuti akakumana anthu awiri maswera kwanji maswera banja tazwera wawa mfumu dzina ndani kumanso mukuimbira kuti ine ndi Jonas Mbandambanda ndikuimbira kubalaka inu muli live pa Pamtetete ndikuzeni maganizo anu inetu maganizo anga ndikuona kuti mama kabana kwa kajeraja ndandi yankhulira kwambiri alinachi zikomo amene ni mwana mamuna nditu timwamikire choyambirira zikomo kwambiri ineyo mwina mongoonjezera maganizo amenewo ndinene kuti palibe cholakwika chifukwa chimene chimachititsa kuti mukhale pabanja ndi chikondi zikomo ndiye ngati muli ndi zifukwa zoti mukwatirira mkazi mungadane ndi ana ake amene mwapeza chifukwa mayi ndi munthu amene amayambira apereka chikondi kwa mwana ngati mmamukonda mkaziyo mukuyeneranso kukonda anawo kuti mkazi azisangalala ngati mukudana ndi ana palibe nthawi imene mkazi uja ngakhale ndi tendere ndikuti mkaziyo mukuntenga kukhala kapolo kuti azingokusangalatsa nimuyo koma iyeyo ali munthu osakondwera chachikulu ndichonena kuti mkaziyo akungoyenera kuwakonzekeresa anaja kuti kukubwera bambo awo atsopano ndipo awalemekeza mbali yayikulu kwambiri ndionera kuti anawa apereke ulemu mokwanira komanso nthawi zina ulemu uja umabwera malingana ndi iweyo bambo chikondi chimene kwaonesera anacho amatha kumaona kuti uyu ndi bambo athu weniweni ndipo angatenso izi ndikusiyanisa ngati anali akulu nthawi imene amasiyana ndi bambo awo wabereka angathe kusiyanisa kuti mwina bambo athu aja amalesera apa koma mkulu uyu ndi akuyesesa mkulu uyuyu ndi ukatakwe komano ngati iweyo kwatenga anaja ngati obwera ndiye kuti sizikuyendera bwino ndithu chimene chimaoneka chachikulu ndichonena kuti ukungoyenera uzindikire kuti ana ndi ana amatha kukhala ena ofoka ena aliso ndi mbali zina zake zolimbikitsika akhoza kuchita misbehave anaja nyumba muja koma iweyo sukuyenera uzite kuwatenga anaja otachita misbehave chifukwa unawapeza ayi ukungoyenera kuti wathandize mokwanira ngati ana ako kupirira nawo ndikuwapasa zonse zoyenera ngati kuti kulekereka alekereke nditu ngati ana ako biological iweyo utayesetsa mbali yako ndithu mokwanira aliponso ana amene akumasokondekera ali ndi bambo awo owabereka nkusokonezeka ndikuchitanso zija zoti andunso nkumakuona ngati iweyo ndikholo lolephera koma rawo ali obereka wekha ndiye munatiuza kuti tibereke chisanzo chimene chimachitika mwina sindipereka chisanzo cha kwathu koma ndimakumbukira kwambiri ndinaonera ukwati wa mwana wa former president Joyce Banda sindikuziwa kuti kandiroyi kachali achonchino ndayiwala koma mwana uja anazayankhula mwaka ukwatiwo kuyamikira former chief justice Richard Banda kuti adati awawa andilera zija zoti sindinayembekezere mpaka mwana uja anayamba kulira zikula ukwati retired chief justice anazuka ndikamutonthoza akulira misozi yachimwemwe kuti amulera mochita bwino kwambiri panopa uya toti muvulowi kachale amene ali mnyumba mwa former president anatenga dzina la kachale osati Banda umene ujawo chimene ndi chisanzo chachikulu kwambiri yoti Abanda ndi munthu wabwino kwambiri anapereka ufulu kwa mwana uja kuti atenge dzina limene iyeyo akuliona kuti amasuka nalo ndipo maonedwe anga nthawi imene ndinkaonera kwati umene uja sindimayiwala mpaka pano zimasonyeza kuti ndi banja lachikondi kwambiri Abanda nako ndati mayi achi ndipo sanafune kuwasokoneza anapereka ufulu kwa ana ndipo ana onse akukhala mwamtendere zabwino kwambiri zikomo kwambiri mfumu yanga komano pomaliza nkhani yonena kuti anthu aja azilumikizana ine
ineyo sindikugwiza naye ngakhale pang'ono nkuteka kuti kulumikizana kumeneku ungamachitike chifukwa kuti bambo amene wabwerayo akulephera kuthandizana aja mwina aziyamba nokumbukira mayi wakuti mwina akanakhala bambo awo koma ngati otatenga responsibility yonse ndikwachita support anaja kwati support amayi wazikalumikizananso ndi anthu aja ngakhale pang'ono sizoyenera mwina ngati support ikuvuta amayi wanga anakuona kuti sizikuyenda angotesa banjalo ndiyo mwina abwerere kwa bambo amene akuleredwawo kodi iwe ukuyesera koma ngati upereka support inayi yonse no connection anthu asakweneranso kulumikizana mfundo yamveka malumi nthawi imene mwandipasa ziko mukombina tokoza mfumu so paro ndendere chochino apereka example yabwino kwambiri komano example imeneyo ndiyo kuti amwene kwezi kuti munthu amulera kuyambira ale mwana mpaka na kuzalira pa ukwati sonze kuti bekuti sakwaona bengati kuti ndi bambo ake mukuona amwene ndi zinthu zowawa kwambiri yayamikira koma halo maswera bwanji wawa maswera mukumveka andito kumva kukoma manyumba wawa maswera amwene ndimafuna sina masure buno bwino muli pokopoko maya kunena kuti iyayi mwakuti koma amwene ndene chonje ndimafuna ndene kuti mwaonesesa example ya ineyo apereke example yonena kuti munthu anamulera kuyambira mwana sana khulupirire nde kuzafika no siku la ukwati ni pamela mazalira nokuti inuyo mwandirera bwino chechani mkakhale sinu bambo amwene sana yamikire kaya anayamikire halo maswera wawa tazwera bwanje tazwera dzina ndani mwanzo mukimbira kuti talikirani kanema timvane talikirani kanema timvane bwinobwino Bashiru kulonde ziko mutalikirani kanema timvane talikirani kanema timvane bwinobwino ngatalikiratu zikomo kaya kuliwondeko kuli bwino kulonde kwa bwino ka kumene kuganda omweyo basi zikomo kwambiri tiyankhuleni tu maganizo anu kwenikwani mafani ngoyikirapo ndemanga pankhani imene mafotokoza yonena kuti kulera mwana nkovuta kwa basi ngati mwana ali Omupeza ine mafani ngoyikirako ndemanga onena kuti azimayi ena tumvesera azimayi ena amatengerapo mwayi kwenikweni tumikira kwa amuna ena amene anawasiya mbuyomu chifukwa chonena kuti mwina amene wabwerayo ndiochepa thandizo lake loti amuthandizire mwana mwina tingofotokoza kunena kuti mwina mwana ali Omupeza mwina ali mmasecondary school apamwamba iye amene wabwerayo ndiwakandirama kochepa kuti athandize pale paja kumavuta ndi amayi aja amakhala kuti kwenikweni akumakaya kwa amuna ena aja oyambirira aja ndino pamakhala kuti kwenikweni chikondi chimakhala chochepa kwa amuna amene angobwera kumenewa koma ine ndifotokoze za nyumba mwanga sopano tiyankhuleni baba ineyo popita pabanja lina ninapita ndi ananga koma anaja panoko kwambiri mayi aja kualera ngati anawo obadwa nawo obadwa pakumukompo chifukwa chomasukirana kumene kuli pakati pa akaziwo ndi ineyo zikumatengera kuti kwenikweni ngati mukumasukirana mbanja kumafotokozerana kuona kuti mina ichipangire limodzi chikupangira limodzi ndekuti kwenikweni akazi aja makhala kati ukwaonesa chikondi chawo chenicheni choti iwo alandire ngati pabanja ndeno posamala ana samayang'ana kuti anawo akuichirayi moti lero mbanja mwaine muli chisazo chachikulu chifukwa choti ana amene anapeza amayi wa mbanjamu akumamasukira bwino kwambiri anaja ngakhale
anaga kakandi vuto sandifikira ine imavuto ochepa amene amandifikira ine koma iwo amapita kwa mayi awaja ngakhale mayi waja ali mayi aja okwapeza koma amapita ukauza mayi ndi vuto lakuti mauza adati ndi vuto lakuti pata timbanja muja ini mukugwirizana makolo iyayi muli ndi mwana mu banjamo tindi anaso mbanja mmeneko oho iye nkhani yabwino tathokoza kwambiri mfumu yanga zikomo chitsanzo chabwino kwabasi chitsanzo chabwino koma ndi wochepa amene onde ndi wochepa mwaona niyo makhanga tuti kulibe Pamtetete maswera bwanji wa mayi woyambirira mu program iyi lero maswera taswera ndi mayi ndani komanso mukuimbira kuti maitebe ndilimbira kuno kulilongwe tiyankhuleni maganizo anu inoyoto maganizo anu asizoona ngati kuti munthu umakwatirana ndi mamuna wina sizoyenera kuti unyamuke upite kunazoka ndikatenge chithandizo kwa mamuna woyamba kuti athandizirana sizoona panopa kunabwera tekinoloji inde kuyenera kunena kuti munapafoni chabwino ngati zafuna kuti mwina mungapeze mukisora kumpasiyandirana mukuyenera kuna kutumiza kandi foni panopa kunabwera makono sizoona kuti mkazanyamuka vira kuti akatenge chithandizo koma funso langa leneni ndionena kuti inuyo mungalire mwana wompeza nzotheka ine kumulera pali ubwino uliwonse ubwino ulipo ndikhoza kumulera mwana ndiuzeni ubwino chimene chimachitika chimatengera mgwirizano wayo ndi mamuna amene makwatirana mamuna ngati akuonesera chikondi kwa ineyo kapena kupereka zinthu mosanyinyirira ndatimeso mwana uja ukhala naye ndikhoza kumkona yali mwana uja sakundipasasa ulemu ilengera pambalo kumulangiza mwana okhala naye basi akwenda okhala naye basi unazoti mwana wanga takwatiratu pano ndikufuna ndipeze mkazi abwereka khomo pano ngati mwana uja agwirizane nazo akwenda kundiuza ine unazoti mwana wanga agwirizane kuti tikhale patu munthu wapange chinthu opanda kudziwika amene okhala naye ndoti mwana uja amavomeza ndi mtima wake wonse kuna kuti ali amayi anga akubwera anyuwani talekhaese ndi maganizo solawira unazo kuti mwina kodi mmene zimakhalira moyo umakhala dovula ndithu kwambiri iye zikomo kwambiri athokoza kwambiri mayi zikomo atisangalasa chemwaliwa amene angomaliza kumene kuti amayi anyuwani iye ndi choncho komano ndetete kuti anena kuti mukagwirizana iniyo muchikondi mwano mwagwirizana koma lese iwenso kugwirizana nazo amene akuimba anene kuti kodi iwendo sukugwirizana nazo upange bwanji mukuona Pamtetete yatentha programu wawa maswera hello talikirani matimvane bwinobwino pepani ifoni imene sititha kuyankhula nawo amwene ndiye mumveni kuti akuti iniyo anthu awiri mwakukondana apa ndikufuna mafoni awiri omaliza mayi uja watani kodi mayi uja wazibamboji wakana kuna kuti ine ndesinditani ndi mutani ino koma anthu mwatani kodi nagwirizana mwakondana mukuyeni abe kukhala limodzi Pamtetete maswera bwanji taswera mnoga inuyo taswera ndi mayi ndani komanso mukuimbira kuti ine mayi smile ndimbira kuno 23 ku 23 iye tiuzeni maganizo anu mayi imene pamene ndono ndi pachiyambi nkhani ikhale pachiyambi kuti mugwirizane umuziriza kodi inetu ndili ndi mwana akavomereza mugwirizane kuti nanga akafuna thandizo zizenda motani mukagwirizana poyambira pata mukamakhala muja sizimavuta ndi ana ajaso mukamaonesera chikondi sipamakhaso kusanika kuti kodi uyu ndompeza kapena ndi wako weniweni ndithu iyayi ndathokoza maganizo anu mayi zikomo kwambiri titenge foni yomaliza panopa mugwirizane ali mugwirizane komano mwana uja akakana tipangeno bwanji mwaona ena ajanana kuti mugwirizane lokafa ndi chiko menda foni yomaliza ya usiku wa lero maswera bwanji taswera pili dzina ndani zozechekano kumwanza kwanjolo mwanza zikomo kwambiri muli live Pamtetete tiyankhuleni Pamtetete pano ine ndali ngofotokoza kuti pamene wakonda mkazi ingakhala kuti ali ndi mwana choyamba osewa akonde chimodzimodzi mwanayo kupeza ndi wako
wako otaonesa uri kapena ngati wakonda nkazi kanene kuti ayi mwana isiwanga sizoona. So ndi funso mwana yakakhala kuti ndiwozunguza kwambiri nyumbamo mungapange bwanji? Ayi mulangize imodzi mongati mwana wako basi. Osati ayi mwana isiwanga wena mali ura mwana isiwanga asalerengene simeneja sizoona ayi wako basi. Iya iziko kwambiri natokoza mfumu yanga. Ziko mukuchokera kumwanza. Mafoni alero ndi amene wawa tisatinge nzofoni na iliyonsa. Pano panifuna ndikupatseni 1 minute. 1 minute mutuuze malangizo chifukwa ichi ndi chikondi chimene tifuna titi mange ma families amene ali kunjako amene akuonera. Iniyo ndipatseni 1 minute ndiyambire ndi bambo Mphundu. Okay. Ine chomwe ndinganene nchonena kuti azimayi azibambo amene mwina kapena nthawi yake zina la kwikapo tatiye ntiyauziretu tigwirizanirane kuti wina amene tikumpezayo wanyuwaniyo akhala kuti akuziwa apange chisankho tisanafike penipeni maona tisanafike kwenikweni kuti apapa osati azizimukire kuti ukati uli wiki ya mawa okapena ukati uli mwezi wa mawa anthu mwapanga kale zambi mwakhala mwina zaka ziwiri okapena chaka chimene kenako chikondi cha kolera kenako pamene kuzati komatu inetu ndili ndi mwana tuku uja mwana unamuona kwa ankolo uja koma se ngati wandikonda koma uziweso kuti ukukuso ndili ndi chani ndinatere poyambirira kwa pasiku la pasi pano timakhala kamozi sizo kuti wina wake akubweresere mavuto pamene ukuziwa kuti timakhala amanena kuti sangalalani mawu omaliza kwa ana wozunguza oti akukhala kwa ana wozunguza ndikufuna ndinene kuti mveserani makolo anu chifukwa chakuti ziko ilili likusintha daily munthu amapeza kuti leroli munthu aona kuti ndinu amati makape alero ndi madolo amawa uonesani ukape leroli muzakhala madolo liti mawa munthu uonesa koma mawa sorry ndimwina ndidusa mwina ka seconds yoka ndikudula seconds yoka noti ine ndi azinzanga amerikale timaona kuti ndi mariani koti madulu mwamwini panopa mwina muti amane ya mongo bwanji kwambiri mayi ndiuzeni iniyo maganizo anga ine maganizo anga ndiungonena kuti kwa ana amene ndiwowapeza lemekezani amayi anu kaya ndabambo amene anakupezani alemekezeni komanso kwa anzanga amene simunakwatiwe simunakwatire koma muli ndi ana tiyeni tiyavomereze tifotokoze nthawi yabwino ngakhale itakhala kuti nthawi kapena yata koma amene alibe mwanayo amene akuva nkhani ayivomereze based on chikondi chimene chayambika kuti mukumane ndipo tikatero ndekuti zinthu zitani kodi zikhala bwino chifukwa ana wapeza nthawi zambiri sikuti apezeka chifukwa choti banja linata ena mbambo awo anamwalira mayi awo anamwalira kodi tinene kuti amayi wangu okhala tisayiwaletu kuti widowhood ili ndi zaka even m'Bible ananena kuti young women must marry chimodzimodzi young men must marry ngati akazi awo amwalira kapena amuna awo amwalira ndiye tiyeni timange banja la mphamvu ngakhale kuti pali ana owapeza kwa ana ovuta kwambiri amene ali mu setup ngati imene mungauze kuti chani ana amene amavuta ndi intention yoti simayi yanga sibambo anga ndifuna ndikuuzeni kuti monga mmene anzanga wananena kuti makape alero amakhala madolo amawa kutoka kweniyo mukapusa lero nkwavera mayi anu kapena kwavera abambo anu mudzakhala ndi tsogololo walo komanso mudzalandira dalitso lochokera kwa Mulungu zikomo kwambiri nathokoza ndi mmene tachezera Pamtetete lero program yotentha kwambiri ndikukhulupirira kuti wina wake kumene kwamene amaonera program iyi waphunzirapo china chake chifukwa chimene timafuna pa program iyi ndikuti inuyo mutolepo china chake chofunikira kwambiri ndikukhulupirira kuti wina wake waphunzira Pamtetete wiki yamawa tikumana nanunso.